Dai bat kalang mi bai, asak hkrung ai mungga hpe karan kachyan lu na re majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku ring, nye na matut manoi mungga rai nga ai, Bu Hkawm laika, dai bat hta gaw daw kaba 21 re, ga baw hpe gaw shalawt ya ai makam ngu na jaw da. Anhte lai wa sai bat, Bu Hkawm laika 20 kaw gaw anhte yawng chye ai hte maren, nnan hti dat ai hte Israel myu sha ni a ningbaw rai nga ai, Mawshe a kana rai nga ai Miriam si ai. Htaw, jahtum daw de gaw, Israel myu sha ni a hkinjawng kaba rai nga ai, ningbaw mung rai nga ai Arun si ai hpe mu lu. Tsun mayu ga gaw, Egutu mung kaw na pru wa ai Israel amyu sha ban ni gaw htum wa sai. I, Karai Kasang tsun ai hte maren, nanhte gaw ngai jaw ai lamu ga de lu shang na n re nga hte maren, Karai Kasang asak dawm kau hpe mu lu. Dai hte maren sha re, htaw, Hkanan hpe mu lu kaw na, sa chyan yu re na, Karai Kasang jaw ai lamu ga gaw kaja timung, hpyen nau law ai majaw, anhte a matu shara n nga ai, ngu kaw na, Israel myu sha ni bai nhtang mat wa, bu bai hkawm mat wa, na maling kata de kalang mi bai bu kayin mat ai lam mung, ya daw kaba 20 kaw du ai shaloi, htum sai, ngu ai hpe mu lu. Ya ndai gaw, kalang mi bai, ya anhte chye na na matu bai shadum yu gaw, ningbaw ngu ai lam hpe kalang mi bai tsun dan yu. Ndai gaw hpa rai i, nga yang ndai, ya daw kaba 21 du wa shaloi gaw, daw kaba 20 kaw du wa shaloi gaw, kalang mi bai, ndai Miriam, Arun, Mawshe ni gaw, i, matut na Israel myu sha ni hte rau nga nga ai, ngu ai sakse hpe mu lu rai nga. Hpa majaw nga, lai wa sai shaning taw, 4 shaning daram hta, kalang shanhte dai shara kaw du sai. Karai Kasang jaw ai lamu ga de shang na sha rai sai. Rai timung, sa yu ai kyin yu marai 10 wa n mai byin ai, ngu ai shiga, n kaja ai shiga, htaw shawa de chyam re nna, shawa mung dai ga hpe madat re nna, kalang mi bai htingrut ra ai, nam maling ta de kalang mi bai hkawm mat wa. Rai timung, ningbaw rai nga ai Abraham, Arun, Mawshe, Arun, Miriam ni gaw, dai shawa ni anhte tsun ai ga mung n madat ai, Karai Kasang tsun ai ga hpe mung n kam ai, ndai ni shut ai ngu na n kabai kau da. Shaning 38 ning jan tup rau re na maling kata kaw rau sha woi lakawn, myit galu ai hte kalang mi bai tengman ai lam hte bai woi wa ai, ngu hpe, daw kaba 20 gaw sakse rai nga. Dai hpe yu yang, dai ni anhte ningbaw kaja ngu gaw, kalang kalang tinang woi awn ai masha ni shut taw nga ai hpe chye rai timung, n kabai kau da ai sha, myit galu galang hte woi mai kaja ai lam hte woi lakawn ai atsam nga nga ai, ngu ai hpe kalang mi bai, i bai shadum yu ai lam re. Ya dai ni daw kaba 21 de du wa shaloi gaw, Karai Kasang a chyeju ngu ai hpe, Israel myu sha ni a ya ndai ban prat hta hkan nna, anhte chye na mai ai lam lahkawng ga, langai gaw hpa rai i nga yang, ya dai ni anhte kamsham ai ni a sak hkrung lam hta, anhte Hkristan nnan tai wa ai shaloi gaw, mungga chyu chyu ai ni rai nga i, kyetin-chin, Madu hkye la ai, Madu mara raw ai, i, Madu hpe kam yang hkye hkrang la ai lu ai kyetin-chin ya rai nga ai, chyu chyu ai lam, anhte hpang galaw ra ai, i, Karai Kasang shabyin ya ai, ngu ai hpe hkam la ai, dai lam rai nga ai. Ya Israel myu sha ni a asak hkrung lam hpe yu shaloi mung, htaw Egutu kaw na Sina bum lagaw du, Sina bum kaw na htaw Hkanan jarik de du ai ten du hkra, mungga chyu chyu ai prat rai nga, hpang galaw ra ai. Karai Kasang muk nga yang muk, hka nga yang hka, shana nga yang wan nhtawm, shani nga yang sumwi hte bau maka ai. Israel myu sha ni hpang galaw ra ai re majaw, shanhte a prat hta hpa madu ai lam mung n nga. Dai gaw Israel myu sha ni a prat hkrum na hta mungga chyu chyu ai aten rai nga. Rai timung, ya daw kaba 21 de du wa ai shaloi gaw, hpa hpe mu lu ai i, nga yang, Israel myu sha ni mungga chyu chyu nga ai kaw na, ja ai lusha, ja ai mungga hpe sha hpang wa ai, ngu hpe mu lu. Dai gaw hpa rai i, nga yang, Karai Kasang jaw da ai ga shaka lamu ga de shang wa ai lam de, shanhte sit shang mat wa ai shaloi, hpyen ni hpe mu yang, hpyen ni hpe gasat ai, n-gun shadat ai, lamu ga ni hpe zing la ai lam hpe ndai kaw mu lu. Dai majaw, Israel myu sha ni a hkrun lam hta ja ai lusha hpe sha taw nga ai ahkying ten hta, n-gun shadat ra ai lam nga ai zawn, n-gun shadat ai hte maren, shanhte hte ging dan ai lamu ga ni hpe mung zing madu la ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw, dai ni anhte a Hkristan asak hkrung lam hta, anhte law malawng gaw, Karai Kasang hkye la ai, Karai Kasang woi la ai, Karai Kasang mara kashin ya ai, ကယ်တင်ခြင်း, ကယ်တင်ခြင်း nga i prat tup, ndai chyu madat mayu rai nga, i hpa n kam galaw ai, i ndai gaw pyaw len ai. Rai timung, ya ndai hpe yu ai shaloi, anhte mungga chyu chyu ai ahkying ten hta hpa n galaw ra ai zawn, hpa mung madu na lam n nga. Rai timung, dai kaw na grau rawt jat wa ai ahkying ten hta, ja ai lusha, Karai Kasang a chyeju ngu ai shaloi hpe, tinang mung shakut shaja re na, kamhpa ai de shakut shaja ai a marang e, Karai Kasang jaw ai chyeju ni hpe mung hkam la lu ai. Israel myu sha ni lamu ga ni hpe madu wa ai lam hpe mu lu. Dai majaw, Chyum laika hta 2 Korinhtu daw kaba 12 daw kaji 9 hta hpa tsun ai i nga, nye a chyeju gaw da na a matu ram nga ai da. Lachyum gaw hpa rai i nga yang gaw, nang hte ging dan ai chyeju nang lu la na re, ngu ai lachyum rai nga. Prat tup, anhte mungga chyu chyu ai hku na sha asak hkrung nga yang, nang mungga chyu chyu ai hte ging dan ai chyeju sha lu na re. Rai timung, ja ai mungga hpe sha na prat hpe asak hkrung ai rai yang, ndai hte ging dan ai chyeju hpe nang lu la na re. Mungga hta gaw galoi mung chyu chyu, lu la mayu ai gaw, i taw, ja ai lusha ni lu la ai chyeju hpe lu la mayu ai gaw n mai byin ai. Ya Israel myu sha ni hpe Karai Kasang dai sharin ya ai lam rai nga, dai sharin ya ai lam rai. Dai majaw, daw kaba 21 kaw du shaloi Israel myu sha ni Karai Kasang a bau maka ai kaw na, shanhte grai shanhte Karai Kasang hpe kam nna shakut shaja ai lam hpe mu lu. Hpyen ni hpe gasat hpang wa ai, lamu mungdan ni hpe up hpang wa ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, daw kaba 21 hpe hti ai shaloi, htaw shanhte Edom, Amori ni gaw ahkang hpyi, ahkang n jaw rai majaw, htaw dingda hku na htaw npu de kalang bai kayin re na hkawm mat wa ai shaloi, ndai Amori lamu ga hte da Bashan lamu ga hpe Karai Kasang Israel myu sha ni a lata kaw ap da ya ai majaw, Israel myu sha ni gasat wa ai shaloi, awng dang ai lam hpe lu la ai, awng dang ai lam hpe lu la ai. Tsun yu ga gaw, dai ni Karai Kasang a chyeju ngu gaw, yawng kaw ren di da ai ngu gaw, dai re. Grau kaba ai chyeju hpe lu na matu, Israel myu sha ni nanhte mung shakut shaja ra ai, n-gun shadat ra ai, ngu ai lam de Karai Kasang sharin achyin ya nga. Hpa majaw, Israel myu sha ni hpe ya na zawn e moi gaw prat tup yu taw nga nna, ya gaw hpa majaw Israel myu sha ni nanhte grai nanhte shakut la ra ai, adawt la ra ai, ngu na Karai Kasang tsun ai rai, sharin ya ai rai. Chyum laika gaw yu ai shaloi, Egutu kaw na Israel myu sha ni hpe shalawt dat ai ngu gaw, mayam prat kaw na lawt na matu sha n rai nga. Amyu langai kaw na asak hkrung na matu sha mung n re. Karai Kasang a yaw shada lam gaw, amyu kaba tai na, mungdan madu tai na, mungkan hpe woi awn lu na, mungkan hpe daw jau lu na, law htam wa na re ngu yaw shada lam kaba nga ai re ai majaw, ndai yaw shada lam kaba hte ging dan ai makam hpe sharin ya ai lam re, shaman shakyang ya ai lam re, ngu hpe Chyum laika hta mu lu. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, i, yak hkak ai lam ni, anhte tawt lai ra ahkying ten ni nga na re. Grai pu ba re na, yup nhkru re na, shakut shaja ra ai lam ni nga na re. Rai timung, ya mungga hta mu lu ai zawn, anhte hpa myit htum na lam n nga. Ya na zawn e hkrum hkra gaw, Karai Kasang gaw, ngai hpe ja ai lusha jaw sha nga, yak hkak ai lam hpe ngai hpe tawt lai shun ai gaw, Karai Kasang gaw ngai hpe grau kaba ai yaw shada lam a matu, ngai hpe training jaw taw nga ai, ngu na anhte chye na. Dai majaw anhte kalang kalang ngai galoi mung tingnyang kaw na tsun tsun ai, ya anhte nawku hpung masha ni tsun tsun ai. Myen mung kaw na pru wa, Malaysia du shaloi, grai pyaw na shadu ai, Malaysia du yang she grau ba nga i. Malaysia kaw na ba na America du wa yang gaw, nau n ba sai shadu, America du yang she grau na yup n hkru zawn, grau ba ai zawn nga i. Dai hku hkam sha ni law law nga na re. Jaw na re, rai timung, ya ndai mungga hku na anhte chye na ra gaw, dai ni Karai Kasang nang hpe America du na grau yak hkak ai, grau pu ba ai lam hte nang hkrum wa shagu, Karai Kasang gaw nang hpe America hta, Malaysia hta grau ai prat hpe American mungdan hta na ntsa shabyin mayu ai majaw, nang hpe yak hkak ai lam, katut shun ai lam re, training jaw taw nga ai lam re, ngu hpe anhte a asak prat hta hkam la ra. Dai majaw, dai ni anhte chyeju ngu ai shaloi, dung nga ai, i hkawm chyu hkawm, Karai Kasang hpe aput n-gun galaw ting, Karai Kasang galoi mung jaw ya nga ai chyeju nga ai zawn, grau kaba ai chyeju hpe lu na matu, ya daw kaba 21 gaw Israel myu sha ni zawn, anhte shakut ra ai, n-gun shadat ra ai lam ni nga ai. Anhte n-gun shadat ai lam kaw she Karai Kasang a chyeju gaw kanan na nga ai. Grau kaba ai chyeju hpe Karai Kasang shabyin nga ai, ngu hpe mu lu. Ya dai kaw yu shaloi matut hti mat wa yang, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang lamu ga jaw nga, shanhte hta grau kaba ai hpyen ni hpe mung shanhte a lata kaw Karai Kasang ap nga. Dai hpe yu yang, tinang gaw Israel myu sha ni a ndai ban ningnan ngu ai, i, Israel myu sha ni a myit masin gaw, htaw shanhte a kaji kawa ni na, lai wa sai aten na myit masin hte shai mat ai majaw i, kaji kawa ni a prat hta gaw Karai Kasang majoi jaw taw ai rai timung, galoi mung aput angun nga i, anhte yawng chye hte maren, ningbaw ningla ni hpe galoi mung mara tam ai, i, galoi mung myit dik ai ngu n nga, rai timung, Karai Kasang gaw galoi mung mai kaja nga ai shanhte a ntsa. Ya, ban ningnan rai nga ai Israel myu sha ni gaw, kaji kawa ni a zawn e myit n rawng mat sai i, myit galai shai mat na Karai Kasang gaw shanhte hpe lamu ga jaw ai, hpyen ni hpe mung shanhte a lata kaw ap ya ai, awng madang lu ai chyeju hpe jaw ai re kun, ngu ai hpe yu yu ai shaloi, kaji kawa ni a n kaja ai myit masin, ya dai ni prat ningnan rai nga ai Israel myu sha ni a kashu kasha ni a myit masin kaw mung matut na rawng nga ai, ngu ai hpe Chyum laika hpe hti yu sai chye. Ndai daw kaba 21 daw kaji 5 de du wa ai shaloi, Yawdan hkra sinna kaw nga ai htaw, sinpraw de rap na matu, i dai hku rap na matu, Edom amyu sha ni hpe ahkang hpyi n rap shangun ai majaw, htaw, npu kaw na kawai na rap ra ai. Kawai na rap ra ai ngu chyum gaw, mayat shanhte sa wa ai lam sha rai nga ai. Ndai sa wa ai lam gaw, shanhte hpe bai htingnut shut na htaw, grai tsan ai hku bai kayin shut ai re majaw, Chyum laika gaw hpa tsun ai i, nga yang dai hku ka ai. Dai lam hta hkawm sa yak ai majaw, amyu masha ni myit htum shajang ma ai. Yak ai lam gaw dik sa na rai nga i. Dai majaw myit htum ai majaw hpa tsun ai i, nga yang, dai hku tsun ai. Anhte hpe Egutu kaw na shalawt la ai gaw, dai nam maling kata kaw si na matu shalawt la ai re i? Kalang bai tsun ai i? Ya anhte kaw gaw da, muk mung n nga ai da, ntsin mung kata rai nga ai da. Tsun yu ga gaw, sha na muk mung n nga ai, lu na hka mung sep kawp n nga ai, ngu na tsun ai ga re. Rai timung, matut na hti shaloi hpa tsun ai i, nga yang, muk mung n nga ai, ntsin mung n nga ai da. Rai timung, hpa tsun ai nga, ndai ntsin nga ai muk gaw da, ndai asit nga ai muk gaw da, anhte sha jin saga ai. Myit gaw muk mung n nga ai nga tsun ai, hka mung lu na n nga ai nga tsun ai, ya gaw hpa byin ai? Shanhte kaw nga ai muk hpe shanhte hpa byin ai? Sha jin sai. N nga na n rai nga, Karai Kasang jaw da ai hpe manu shadan n chye ngu hpe dai kaw mu lu. Shanhte a kaji kawa ni, Karai Kasang mana muk jaw ai, shakawn na n sha ai, Karai Kasang hpe aput n-gun jaw galaw. Karai Kasang hpa mi jaw dat dat, galoi mung mara shagun ai, aput apai galaw ai myit jasat, dai ni ban ningnan rai sai, myit jasat galai mat sai i, maren sha rai nga. Kaji kawa ni Karai Kasang shaman ya ai, hkam la na chyeju shakawn na malai, hkam la na aput n-gun galaw ai. Ban ningnan, Karai Kasang jaw da ai chyeju hpe n mu ai, n mu ai chyeju hpe marin nna, mara shagun ai ga tsun ai. Kaji kawa ni a n kaja ai myit masin arawn alai, ban hte ban, ban hte ban matut na grin nga ai, ngu hpe Chyum laika gaw mu lu. Dai myit kaja ai myit masin hkringhtawng hpe mung shamat na yak ai, ngu ai sakse rai nga. Ya dai ni anhte, ndai kaw nga anhte a kanu kawa ni, anhte a kashu kasha ni hpe kaja ai myit masin, myit gasat, hkringhtawng jaw ra ai lam gaw gade ahkyak ai ngu hpe, anhte hpe shadum nga ai lam re. Ya Israel amyu sha ban ningnan ni, kaji kawa ni a n kaja ai, myit masat n kaja ai hpe lu la ai. Dai gaw hkring mat ai i? N hkring ai. Hti yu yang, grau sawng wa ai hpe mu lu. Kaji kawa ni chyawm gaw, taw shanhte hpe woi awn ai ningbaw ni hpe sha mara shagun ai rai nga ai. Ya ndai ban ningnan ni gaw hpa tsun ai i, nga yang, anhte hpe nam kaw sat kau na matu, hka mung n nga ai, muk mung n nga ai shara gaw anhte hpe jam jau jaw ai gaw, ngu na ningbaw hpe sha mara shagun ai n re, Karai Kasang hpe ading tawk mara shagun ai, da, Chyum laika gaw dai hku tsun ai. N kaja ai myit sat gaw grau grau sawng wa ai, ngu ai sakse rai nga, sakse re. Dai majaw ga malai nga ai, dai ni anhte kawa ni myit makaw yang, anhte a kashu kasha ni gaw myit magyi ai du hkra rai mat na re, nga i. Grau sawng wa, n kaja hkringhtawng ngu gaw zim taw nga baw n re, i, grau grau kaba wa ai baw re, ngu hpe mu lu. Ya dai majaw dai ni anhte Facebook prat hta, ya, anhte Wunpawng myu sha ni a myit masin, myit sasat, gara madang re ngu ngai tsun n ra i, nanhte ndaw dung taw nga ni Facebook yu ni yawng chye na re i, anhte a n kaja ai myit masin, myit sasat ndai arawn alai ni gaw, anhte gara kaw na kap wa ai rai. Lai wa sai, 1993 ning hkan e, Pahtau magazine galaw sai, taw Yangon kaw nga ai, anhte ya n nga mat sai, Lansin Lungye kaw na, salang kaba Maran Zau Nan nga i, Lansin Lungye kaw na, masha kaba rai nga, shi hpe sa san ga. E, sara kaba e, anhte Wunpawng myu sha ni gaw, gawng kya ai lam gaw hpa re i, ngu na, mu mada ai lam langai ram tsun dan rit, ngu san rai, shi hpa tsun ai nga, anhte Wunpawng myu sha ni gaw da, shawng nnan byeng ra ai lam gaw da, shada da manawn masham ai lam re. Ndai manawn masham ai myit gaw, anhte a kraw kata gaw gara kaw na du wa ai hkringhtawng re n chye nga ai da. Dai ni du hkra anhte kaw na jung nga ai da. Dai myit sasat hpe anhte shawng shatsai kau ra ai. E, tsun yu ga gaw, dai ni, n kaja ai myit masin hkringhtawng ngu gaw, ban hte ban grin nga ai zawn, shamat kau na matu mung yak ai, grau na mung sawng wa chye ai baw myit sasat re, ngu hpe mu lu. Dai ni kaji kawa ni myit n san ai, anhte a kashu kasha ban du yang, anhte a myit masat ni gaw yup wa ai maga de n du na matu, anhte sadi ra ai lam re ngu hpe mu lu. Karai Kasang hpe mara shagun ai majaw, Chyum laika gaw hti yu sai, Karai Kasang pawt ai gaw n nga. Rai timung, Karai Kasang gaw wan lapu hpe shayu dat nna, ndai lapu kawa ai masha ni mahkra gaw si htum ai hkrum ai. Dai shaloi she myit na Israel myu sha ni bai dum hprang re nna, Mawshe kaw sa nna, Karai Kasang hpe naw tsun ya rit law, anhte shut sai, anhte mara lu ga ai. Dai majaw, Yehowa dai lapu ni hpe anhte kaw na seng kau ya myit ga, hpyi nem ga ai. Lapu kawa yang si re majaw, Israel myu sha ni hpa tsun chun ai i Karai Kasang hpe? Mawshe, Karai Kasang hpe naw tsun ya rit. Ndai lapu ni anhte kaw na seng kau ya myit ga. Lapu ni n nga na matu hpyi rai nga, Karai Kasang mara raw na matu hpyi n re. Hpa majaw, lapu kawa yang gaw si wa nga. Dai majaw Karai Kasang gaw lapu ni hpe san seng kau ya i nga, n san seng kau ya, Karai Kasang gaw hpa galaw i nga, Mawshe hpe. Ndai wan lapu ni hte bung ai magri lapu langai galaw nna, htaw sharawt da u. Dai ni lapu kawa hkrum ai ni, lawt mayu ai rai yang, asak hkrung mayu ai rai yang, dai lapu hpe mada yu ra ai. Dai lapu hpe mada yu ra. Dai ni ya ndai lapu kawa hkrum ai Israel myu sha ni, hkrit ai gaw Karai Kasang n rai nga, Hkrit ai gaw lapu rai nga, hpa majaw lapu kawang si wa na re majaw, hkrit ai lam re. Rai timung, Karai Kasang gaw hpa sharin jaw ai i, Israel myu sha ni hpe. Lapu kawa na nsi mayawng gaw daw ntsa de mada yu ra ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, anhte a lapu zawn re, anhte a prat hta, anhte hkrum hkra si, hkrung si, htan myit ru myit tsang lam, i, nsin chyip mak re aten ni nga na re. Rai timung, Karai Kasang hpe anhte hpyi ai lam hta, ndai mayak manghkrang law law hpe Karai Kasang e la kau ya rit, ngu na hpyi na malai. Ndai nsin kata hta Karai Kasang hpe mada yu nna anhte lawt hkra shakut ra ai, ngu ai myit sat hpe Karai Kasang Israel myu sha ni hpe shadum nga ai. I, anhte a langai hpra asak hkrung lam hta mung, Karai Kasang shadum nga ai lam re. Dai majaw Karai Kasang gaw Israel myu sha na manghkang rai nga ai lapu hpe n jasan kau ai. Ndai kaw na lawt na matu, daw ntsa de mada yu chye na matu, Karai Kasang gaw sharin ya ai da, makam. Dai majaw anhte langai hpra asak hkrung lam hta mung, i, mungkan ga ntsa asak hkrung ai re majaw, manghkang kaw na anhte lawt na, i, ngu gaw n loi ai zawn, mayak manghkang, i, n nga ai prat ngu mung, nga na n re, asak hkrung nga dingsang gaw, i, yak hkak ai lam hte gaw anhte, i, galoi mung anhte katut sha na sha re, nga taw nga na sha re. Rai timung, ahkyak ai gaw, mayak manghkang ni kade nga ai rai timung, ndai kata kaw na Karai Kasang hpe mada yu nna, dai makam hte anhte lawt hkra shakut lu ai, ngu ai lam hpe Karai Kasang shadum nga. Dai majaw, ga shaka ningnan de du wa sai, anhte yawng chye, Yawhan laika hta, htani htana asak lu na matu hta, wudang ntsa hta sharawt hkrum ai Masha Kasha hpe yu mu. Ndai hpe kamsham ai ni gaw htani htana asak lu na re. Ya dai ni anhte Madu Yesu Hkristu si hkam ai ngu ai hpe, mungkan masha ni, chye masha ni law law nga. Dai hte maren sha rai yang, Israel myu sha ni a lapran hta mung, lapu kawa hkrum ai ni law law re. Mawshe taw, magri lapu hpe sharawt da ai lam hpe mung chye masha ni law law rai nga. Rai timung, lapu sharawt da na, lapu kawa hkrum ai ni yawng asak hkrung ai n rai nga. Ndai hpe hpa byin ai, mada yu ni she asak hkrung. Dai hte maren sha rai, dai ni Karai Kasang Madu Yesu si hkam ai ngu hpe chye law law nga. Rai timung, yawng anhte htani htana asak lu i n rai nga. Dai Madu si hkam ai ngu hpe hpa byin ai, kam ai ni a matu sha re. Kam ai ni a matu sha re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang makam hta, ninggam langai hpang langai, ningbak langai hpang langai, tsatsaw ya ai, ngu hpe mu lu. Hpa majaw, grau ai chyeju hpe jaw na matu Karai Kasang gaw shaman ya nga ai. Anhte a asak hkrung lam hta mung, yet tsun ai hte maren, dai ni grau na America kaw du wa, grai pyaw sa na ngu shadu ai, myit mada ai lam ni hte grau byin, anhte hpa myit htum na lam n nga. Karai Kasang gaw anhte hpe grau mai kaja ai hte woi lakawn na matu, anhte hpe chyam dinglik nga ai, makam hta grau na ngang kang wa na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe sharin shaga nga ai, ngu na anhte dai hku mai hkam la. Ya hpang jahtum hku na, daw kaba 21 hpe hti yu wa shaloi, mare mying langai hpe mu, hpa mying i nga yang, Homa ngu ai mare re da. Ndai Homa ngu ai mare gaw anhte ya nga ni nkau mi dum na re. Anhte daw kaba 14, daw kaji 45 gaw anhte hti yu ai shaloi mu ai. Israel myu sha ni hpe Hkanan de shang na matu jin jin rai sai. I, sapai marai 12 dat dat ai, kyin-yu marai 12 dat dat ai, marai 10 n byin ai nga ai majaw, bai nhtang wa. Masha wunawng wunawng mung bai htingnut na lam tsun ai, ningbaw ni hpe mara shagun ai, dai shaloi Karai Kasang gaw zim nga mu, gara de hkum hkawm, dai kaw nga mu. Israel myu sha ni madat ai, n madat ai. Karai Kasang gaw tsun ai, nanhte htaw bum ntsa de hkum lung yaw. Israel myu sha ni madat ai, n madat ai. Shanhte bum ntsa de lung wa ai shaloi da, Chyum laika gaw dai hku ga, shaloi da, bum ga de nga ai Amalek masha ni hte Hkanani masha ni pru sa nna da, shanhte hpe gasat gang kau ai hte, Homa mare du hkra shachyut mu ai. Lai wa sai shaning 40 ning hta, Israel myu sha ni dai shara kaw du nna, Hkanani masha ni a gasat ai shamyit ai hpe hkrum ai zawn, Homa ngu ai mare kaw na, hpyen sum nna hprawng ra ai. Ya daw kaba 21, shaning 40 ning na ai hpang dai shara kaw bai du ai. Rai timung, ya ndai Homa ngu ai mare kaw bai du ai shaloi, Chyum laika gaw hti yu zawn hpa hpe mu lu i nga, Hkanani hpyen ni hte bai hkrum ai da. Rai timung, dai kalang gaw shanhte sum ai nga, Israel amyu sha ni Hkanani hpyen ni hpe hpa dang ai. Dai hte maren sha rai, Homa kaw na sum ai hte lai wa sai aten hta bai hprawng ra rai timung, dai kalang gaw Homa ngu ai lamu ga hpe padang dik la lu ai da, hpa majaw rai. Karai Kasang hpe kam ai, Karai Kasang sa u nga hte maren sa ai, Karai Kasang galaw nga hte maren galaw ai majaw, Homa ngu ai mare hpe lai wa sai aten hta hprawng ra rai timung, ya kalang gaw madu hku na zing la lu ai chyeju hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe kam ai, ngu ai shaloi, Chyum laika gaw yu ai shaloi mung, Petru a asak prat hta, Madu Yesu hpe grai tsawra ai re Madu si mat ai hpang, Petru nau myit htum mat nna, Madu tsun ai ga ni yawng malap, htaw shi moi kung kyang ai, nga rim ai bungli bai sa galaw rai nga, nga nawng gaw anhte yawng chye. Grai kung kyang ai shi manang ni hte sa galaw sai, nga lu i nga, n lu. I, masha gaw tinang n kung kyang ai gaw shut jang, hpa nau n kaya i, grai tinang grai kung kyang dum ai, dum ai gaw, masha man gaw shut sai kaw na gaw, grai kaya ai rai nga. Ya Petru mung, manang ni hpe woi wa na, anhte na Madu mung si mat sai saw, nga bai sa rim saga, woi sa nga rim yang kata, kaya hkrum ai shara rai nga dai shara. Hpa majaw, Madu tsun ai ga hpe malap ai, Madu tsun ai hku n galaw ai, shara dingsa de bai wa, sum na myi man sum ai da, kaya hkrum ai da. Rai timung, Chyum laika hpe bai hti chyawm, Madu Yesu hkrung rawt nna Petru hte bai hkrum ai. E, Petru hpe tsun ai, Petru e, nang dai shara de bai sa u. Petru gaw, ngai shana tup rim ai n lu ai, ngai kaya hkrum wa sai dai shara de. Rai timung, Madu Yesu hpa tsun ai, bai sa su. Petru madat ai da, Madu tsun ai hpe kam ai da, moi shi kaya hkrum wa ai shara de sa nna nga bai rim ai shaloi, nga singgawn kabrat hka lu ai da, laika gaw dai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung kalang kalang anhte myi man sum na nhtang wa ai shara ni nga. Shama nang htoi tsun ai hpa i, anhte hpung up a myit grai nya nga i, ga she ja nga. Tsun yu ga gaw, kalang kalang anhte prat hta i, grai myit mada nna, sa na myi man sum na, bai nhtang wa ra ai ahkying dan ni nga. Rai timung, lani mi Karai Kasang hte rau bai hkawm ai shaloi, dai sum ai shara gaw Karai Kasang gaw awng dang ai chyeju bai bai jaw ai, ngu ai hpe anhte asak prat hta mu lu. Dai majaw, dai ni anhte n byin sai law i, asum jaw kau sa na re ngu na kalang kalang anhte grai myit htum ai ahkying ni nga na re. Rai timung, dai ni tsun yu gaw, Karai Kasang tsun ai hpe madat, Karai Kasang tsun ai hpe kam ai rai yang, nang sum ai shara gaw Karai Kasang lani mi nang hpe awng dang ai hte bai jaw na re. Israela masha ni a labau hta dai rai nga. Dai majaw, Mahte laika daw kaba 19 daw kaji 66 gaw hpa tsun ai? Karai Kasang mahtang gaw da yawng mayawng hpe dang di lu ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang dang di lu ai hpe nang kam ai i? Kam ai rai yang, kam ai hku na shakut yang, dai makam gaw nang hpe shalawt na re, shalawt na re. Dai ni daw kaba 21 hpe anhte hti yu ai shaloi, dai lam hpe anhte asan sha mu lu. Israela amyu sha ni, kaja wa na mung n rai nga, myit masin galai shai na mung n re. Rai timung, Karai Kasang tsun yang tsun ai hte maren hkan madat ai, hkan galaw ai shaloi, Karai Kasang gaw lai wa sai aten hta Israela amyu sha ni sum ai hku na hprawng ra rai timung, ya daw kaba 21 kaw na gaw Karai Kasang ndai sum ai shara gaw awng padang chyeju hte bai jahpring tsup ya ai, ngu hpe mu lu. Dai majaw anhte nawku hpung masha ni, anhte hpa myit daw na lam n nga i? Anhte kamsham ai Karai Kasang hpe anhte makam na, anhte shakut nga dingsa, dai ni sum ting anhte hpawt ni Karai Kasang gaw anhte hpe awng ai chyeju de bai jaw na re. Dai ni anhte myit mada mashaman ma ting Karai Kasang a makam de sha anhte hkawm nga dingsa, hpawt ni dai myit mada lam ningnan grau kaja ai chyeju hte Karai Kasang anhte hpe bai woi lakawn na re, kam shut na lam n nga, dai makam gaw anhte hpe shalawt lu nga ai, ngu dai ram mi hte n-gun jaw mayu hku re, ngu dai ni anhte poi daw mung nga ai hte maren, anhte langai hpra myit masin shajin re nna, dai ni na sha ku de shang wa ga.